means uyalungisa for ukuzwele asikaweli as yet but sisezolungisa. The things that you need to pack, the things that you need to leave behind, the things that you need to make sure that you declare uyashiya ngasemva okanye uhamba nazo. Zikhona ezinye efuneka sizivuthululile because noba besingasayibona ivalue yazo kodwa funeka sihambe nazo. We are getting ready. Amen. Ukulungisa mos ngesixhosa get ready. Amen. And I remember when iqala yonke lento iqale Egypt, a young man Moses, God spoke to Moses, not to the Israelites. Amen. Uthandaza uIsrayeli. God speaks to Moses with an answer. Now the answer comes. Though bebethandazile, bebengayazi ukuba i-answer izavela kweliphi icala okanye izavela kanjani. Uthe uke wabuzwa into uthetha kanjani. Amen. And my answer to that unendlela zakhe zokuthetha. Ungabomgade endaweni eyi-1 ngoba uzawuthetha ngohlobo lohlukileyo. Amen. And then so the eyona nto kuqala eyenziwa before kuhanjwe, hallelujah, unoma kwaye kwahlangana uThixo wenza isimanga soba mabahlanganiswe. This is just me, ayikho. Amen. Unoma wake wabahlanganisa wenza ithuba lokuMoses makahlangane nabo abaxelela icebo. Then God spoke to Moses. Wathi mamela Moses, we are about to take a journey, a very long journey. Hallelujah. Aphethatheni kwethu ijourney, but there are things that we need to make sure. Hallelujah. Aphekambeni kwabuthi uThixo jongake before we go. Wonke umuntu wakwa-Israyeli siselapha asikaphumi. Funeka afake igazi emnyangweni wakhe as the sign of I am getting ready. I am one of the one abazwapha. Amen. Sayini yakho yokuqala luphawu lusemnyango oluthi ndikwabanye abahambayo. As the sign of getting ready, you need to make sure. Declare. Bazobonakala sibu ababesithi singawo ama-Israyeli kodwa bangama-Egypt. Ngoba ngoku sifaka uphawu lokuhamba. Bazawubonakala abathi thina besifuna ukuhamba but asisafuni kuhamba. Ngoba sifaka uphawu. Hallelujah. Sifaka uphawu emntwini. Athi mina ndiyahamba okanye andihambi. Abazalwane sigcwele apha kule ndawo kodwa uphawu oluthi siyahamba okanye asihambi. Glory to God. eNkanana kulapho siya khona. But there are things that we need to shake off before sihambe siya eNkanana. The things that we need to vuthulula izikhayo zethu ebesizenza size e-Egypt. Sifuna ukufana nabantu base-Egypt. Ingxaki yethu lapho asise-Egypt, sifuna ukufana nabantu base-Egypt. Abanye bade basonda njalo. Sebathi utatula ngenkosi Lord ngokuthi ndilibhaqa bazalwane. Kodwa xa udibana nami endleleni I will sound like you. Xa ndifika ebelungwini ndisounda njengomlungu. Xa ndifika ebasuthwini ndisounda njengomsuthi. Le nto isikwenza ungaqondi ukanti ungubani wena. Ityambo yabo yahamba njengabantu base-Egypt. Ukuthatha kwabo bathatha njengabantu base-Egypt. Athi uThixo, no, I want to take you out. What is
isimo sase-Egypt mele sibone khona. Hallelujah. Hallelujah. And then Thixo wami bendicelile ke uba ndifuna ukuyixotha le ndawo. Amen. Ngoba apho ndibhalele khona bendithe mos isihloko sithi get ready. Amen. And getting ready, there are subtitles. Abazothetha kahle hayi madoda ngisezoshinyayo. Basezothetha labantu abaphambili abaphange conference. Amen. Thina siyabalungiselela. Sifuna ukubonisa indlela eza kusapho siyakhona. Ingaba kanti ukugida kwethu nakungachazi into abaqinela ukuwela kodwa sizama ukulungiselela uyibona indlela ibhekisa khona eJordani. Amen. Ngicela amanzi. Into endifuna ukuyitsho, step number 1, mama. Indlela kwakufuneka uba mabakhutshwa. There are steps. There's so many steps uThixo bezenza. Hey, andifuna ukuqabadela ndithi iva xa esithi makubekwe amatyayi 12 amasiyeke, but masiqale apha. There's so many things that uThixo bezenza to show that we are getting ready. We are not there. Asikho there yet, but siyalungiselela. Amen. So ndiyafuna ukuthi the 40 years eyayihanjwa ngu-Israyeli, that is step number 2, that was God efuna ukubafaka inghambu. Okokuqala ndisusile izinto ebekumele uba sizishiye Egypt, kodwa ndiyanibona ningandazi. Just like umntana ongowakho mamncaphayo ongakhuliswanga nguwe, uyabonakala into yoba lona akakhuliswanga ndim. Ewe igazi lona liyatsho, kodwa yena akhuliswa ndim akakhuliswanga. Hallelujah. Then apha endleleni ke 40 years ndiyathanda ukuthi uThixo wayebafundisa ukuba ungubani. Bakwazeke kuni, bakutyhileke kuni into bathi ngubani mna. UThixo uyazi-introducer, uzama indlela entsha yaku-introducer ku-Israyeli. Hallelujah. And then that's where I am at today. Istep esi-1. Shem yazi ngaba siyenze i-series. Mnandi le nto esikuyo. Hallelujah. This step ke ngoku le endizothetha ngayo, bakhona bazawushumayela bazawuthetha zonke ezinto. Hayi, kukhona endibaziyo, khona ezikhulele phaa kum ekhaya endizaziyo. So noko bazawuyilungisa. Hallelujah. Namhlanje mna ndizothi be rooted. Ne? uThixo ngoku ebebeka amagazi eminyangweni, that was him uprooting izinto zase-Egypt. That was him uprooting isimo nemikhwa yase-Egypt emntwini wakuye kubantu bakhe. Then now, as we are taking this journey, hallelujah, uthi ngoku I want you to be rooted. Hallelujah. Akufuneka sivuthe kakhulu, funeka siyive le nto. Amen. Ithi ke ngoku i-roots. Ndingathi friend sokuvela pha kumama. Xa ujonga umthi, ne? Ukhona umthi osakhula, ubone uphephetheka, ne? Umbone uncincane qomba hayi ndingenza uswazana kulo ndibethe umntana. Uthi xa utsala ungasuki. Ngoba lo mthi isize yawo namagqabi wayo achaza into obusemtshatata. Utheni xa ndiwutsala ungasuki? It's because it is rooted. Hallelujah. There is a way yokufuneka sikhule ngayo. Ukhona uyabonakala umuntu okhulile, wakhula ngaphezulu, wabloma, wabamnandi, especially the generation yabantwana bethu. Ngoba andiyiyo la generation. Amen. Uyawufika bephephethe
bahle man. Nasensindisweni man beshayina beva kamnandi. Hallelujah. Uyafika bebahle ne beshayina beva kamnandi. Once aqhwithe ayuwile. It's because even nathi yazi ndiyazisola nami sometimes ngongandiseni umuntu wabantu abathi. Ndiyazisola because once sibone tata into yokuba lo mntana uyashumayela uphiwe uThixo engazonge ayivezi isiphiwo sakhe emntwini sivele simthathe simnike ipulpit imongameli ipulpit amongameli amadimoni anikho nina ngexesha dilishana nezinto zobumnyama because bethuna isiphiwo nesiphiwo has the size yokulwana nazo. That's why ndingafuni ukuba ngubishop. Do not call me umfundisi mina because I'm not. The same size eza kulwela usathana uza kuvukela ngale nto sibiza ngayo. Kube ungena ngqambu. Imagine isithole sizibiza ngoba singumntu opheleleyo. Ifike isikhukhula sikhukhulise imngenazo bese sithi abantwana bayawa kanti abana ngqambu. Hallelujah. Funa tata naxa ngathi uyaphaqaphaqazela ngoba ugcobo luqhaqhazisa luphaqazisa nje lu-attract izinto ezinzulu. My mom once said kumi wathi abona mntana ungawavuyeli ukuma phambi kwabantu ushumayele kodwa wavuyela ukungena kwicloset ukupheka. Wathi wena bayavuya bathini kodwa mna ndifuna uvuya eclosetini so that xa uphumela ngaphandle urhahame njengengonyama. Hallelujah. Bona wena bona nje kodwa kusathana urhahame njengengonyama. Onyama is built kwiingcambu. Hallelujah. Kukho ke kule nto yengcambu. Amen. Awusoze umbone ke umthi xa usakhula umncinci uvele ubone sowungaka. Sokubona omncinci bona sowungathi ungakani and nalapho kuqala ungawehluli ingca lukhula kwenzeka ntoni. Amen. The reason why it's because for ixesha umntu uhlala ekhula ezantsi. Amen. Uqale kube khona laa ngcambu emeso eyi-1. Hallelujah. Ihlala inetha imvula. Kunetha imvula itsala amanzi. Litsho ilanga itsala amanzi. Kwenzeka zonke izinto itsala amanzi. Ayikabonakali lokubonakala uba ikhona okanye ayikho kodwa imile itsala amanzi. Hallelujah. Bese kukhula zezisemacaleni ezabambili sentathu zenaka. Awukawuboni umthi. Amen. Zinave zithi. Hallelujah. Ukwanaba kwazo zibe ntathu. Ubona into abangathi ikhona into ekhulayo. Kube sekuba khona ezingathi azinamsebenzi. Go check what I'm talking about. Kube khona ezinganamsebenzi ezingathi zinwele ziyayephuzela angathi azicacanga xa ungathi uyayibona ingathi zibunwelana ayibonakali bintoni. Ingcambu nengcambu inomsebenzi wayo. Hallelujah. Andiqondi ukuthi uThixo kunezinto ezingakakhuli kuwe Israyeli ezisafuna zikhulile. Okokuqala zifuna wazane nabo ucela amanzi uvele ezantsi. Okwesibili funeka uvele umthandazo ayingcambu abhekene. Okwesithathu uvele ifastini ayingcambu abhekene. Elesesiyovele esinye ezoba simphiwo sakho. Hallelujah. Hey, kuvele lezo ziyephuye phana ke ngoku. Lezo zithi
sikhona sinda. Yabona edema uyawutsala umthi ubuya tata sisala sibombelele ukuba uyawenza imistake wawulanda kusekhona sesibombelele uyaphinda ukhulu. Uthi uJobi ngokuba likhona ithemba emthini. Lento ke sesilapha. Amen. Uthi uJobi ngokuba likhona ithemba emthini. Ngokuba noma ungawugawula ungumlususe phansi ucingugqibile ngawo bese uthathe uyowulahla ngaphandle kuhamba iminyaka ucingagqitshiwe kuphela iqasho ucingagqitshiwe ayavuka nguThixo. Haleluya. Ngoba kukhona ingqoqo elelonke iSolomon ilonke iSolomon kulabo khoshana ilonke iSolomon athi umhlabela noma siyahlupheka ngomzuzwana kodwa sibonga ukwazi akuthiwa nokumnani ukwazi. Sikhulisa ingambuthi ngoba lizofika ixesha lokuba sikhawule, lizofika ixesha lokuba imimoya isikhumbuza siwe ngamacala kodwa sikhulisa bazalwane bethu symbolizes three things. It symbolizes izinto ezintathu. Stability in your spiritual growth. Watch out for stability. To have a steadfast. And unfortunately, those things they are built in pain. And then there's growth. Umzalwane okhulile umva ekubetha ngolwimi. Umva ngokubetha ngolwimi lakho uqonda yabona lokhu. Which is something that we don't want to do. Asifuni ukukhula thina asifuni ukukhula thina sifuna ukuzibona sesime phambili. Kanti ukukhula requires you uhlale phansi. Mamela which is something esingakwazi ukuyenza. Sifuna umamela uThixo thina. Hallelujah. I-mistake yabo ukumnika ipulpit lapha anyuka afuna ukuphenda kuyo. Amen. This connection with God. Yozalwane lento elapha epulpitini yakhiwe ekhaya endlini erumini.
what you are because apha ehlabeleleni kuyilento ibibuildwe endlini. Hallelujah. Abantu esithathweni xa bekuza ukuba mazi umntana oziphethe kahle no-right uyakubuza uba ungoka bani ngoba le nto into yakho ekhaya. Susufuna uskipha isitaphu sokuhlala ekhaya. Susufuna isitaphu ukusibisa sokuhlasta uthandaze ukulambe. Nothi xa kuthiwe ecaweni makube khona ifasting kungona wena ulamba. Sakhe iingcambu zakho. Ngokulamba kwakho ubheke kuThixo. Fasting yakho engenamntu engenagama inawuya kuThixo. Hallelujah. There's prayer. Ngamanye amaxesha it does not require us into yoba masithethe ngelwimi, but it requires ufike sithi ndinjena ke Thixo. Ndiske ndavukela umona ndinjena ke Thixo. Hallelujah. Ndinjena ndiske nanenkanuko ndinjena. Hallelujah. Kukuske kwavuka into ekhanukayo kum. Ndinjena Thixo. Lithi mama kuvusa inkonzo kuphakanyelwa abantu babasula ubuso ukuze bavele ukuba bona bathi yayi mna ndinjena Thixo. Umama wayengiqeqeshile mna umfundisi usame wathi uze ungayichukumisi into ongazoyifeza. Jehova ngophi inyama yam. Baphulweni lam lungathethi yonke into. When there is no excitement that will be them. I'm excited waphaya. Noma kurapakashana kanjani uphelula khabashayi ubuyele kuThixo. Kuba kwenziwa ntoni? Kwenziwa umuntu. Hallelujah. Then xa sibuyela nje ku-Israyeli mamela the walk kaThixo no Israel iyangihlekisa sometimes. Who needs guys story time xa kukhona iBhayibhile? Yes, story time is here. uThixo uyabayeka bahambe bayowela. Uyabazi uba le ndlela abahambisa ngayo bazadibana nolwandle olubomvu. Hallelujah. Apha ekuhambeni nale ndlela yabo ogqiba kwase same Thixo wavusa into ongathi ungumunyi ukupha kuFaro wathi hayi baleqe. Thixo hayi guys akuthiwa Satan pha, kuthiwa the same God wavusa into kuFaro wathi Faro baleqe. Hallelujah. And then when abaleka ababantu they are raw. They know nothing ngoThixo. Njengomntu ophakamisa isandla namhlanje athi ndiyakwamkela. Uraw akazi into ngembandezelo. Uyasiva nje sikhalaza akazi into yena. Ubona uThixo lungile. Hallelujah. Then ithi iBhayibhile xa behambe kancane bathi xa bejonga ngasemva wawavula uThixo amehlo abo into mabambone uIsrayeli u-Egypt esize emveni kwabo. Hallelujah. Then the Bible says xa befika phaya wathi Moses ithi yimani nilubone. Hallelujah. As much as babebhile kuthiwa yimani nilubone but asikaliboni. Hallelujah. Then uMoses aphakamise, he has instructed ke phofu aphakamise induku. Hallelujah. Mamela ke ngokunesenari endiyithandayo. Ithi iBhayibhile kuyo yonke le nto kwayayisenzeka ebusuku bekuba khona ilangabi lomlilo ijeni yabo. Emini bekuba khona ilifu endibona uba ilangabi lona belenzela into balisuse zonke izinto ebekumele uba ziyasondela tata zingabi sasondela. Hallelujah. And then ebusuku kube khona emini kube khona inkungu ebegqumayo ukuze bangatshilelani.
Ubani wayethengisa impahla endleleni eKanani? Andikhumbuli. Ukhona umuntu wake wathi isihlangu sami saphela ke endleleni. Asiva story. Hallelujah. Because ubese khona. Wenza izinto ezinenzile. Athi ndithembe ndihamba nawe. Uthi sowuzawulala ungadlanga vezi icebo. Ndithembe ngoba ndihamba nawe. Ndifuna ukubonisa indlela endithembele ngayo. Ngexesha ndigalela amanzi engcombini. Akakho linto kodwa amanzi ayadiphozithwa. Kuzingqambi yomelele. Hallelujah. And then ithi iBhayibhile uThixo xa efuna ukwenza lo mlingo wakhe, ithi iBhayibhile ilifu belihamba phambi kwabo tata emini. Hallelujah. Kodwa uThixo wenza umhlola ngale mini xa kumele uba bayawela nalulwandle phambi kwabo namamasirayeli nangama-Israyeli ama-Egypt esize emveni kwabo ngaze ngakrenda. Hallelujah. Ama-Egypt esize emveni kwabo. Hallelujah. Wathi uThixo ithi iBhayibhile wathatha ilifu tata uVelemu elelinokhele walibeka phakathi kuma-Egypt nama-Israyeli. Yadala i-confusion. Wale uThixo ezama ukulungisa i-confusion eyenzekayo empilweni yakho uThixo. It's i-rearranging something. Akuzigcwele. Asiluhlobo eloyiswayo. Hallelujah. And then emveni koba lelifu liphakathi kwabo, andiqondi noma uyize kule nto sinazo ezinye istories zika-Egypt zabaxelele sabo. Hallelujah. Andiqondi baba confused Tabora to a point that babencoma kwenzeka ntoni. Lana lesibabona, lana lesibaleka, asisababoni. Yasiyambulelwa, yasiyagqunywa. And iBhayibhile, when the enemy comes like a flood, he raises the standard. Be rooted, because we are approaching iJordan. Be rooted. Abawela abantu abangenangqambi eJordan. Ngoba lapho siyakhona silungisa isimo samntu siyophila kamnandi. Hallelujah. Nelithi iBhayibhile bawela apha ekuweleni kwabo bacinga ingxaki ziphelile. Bathi nguThixo kaMozisi okwaziyo ukusiwelisa ulwandle. Kanti abayazi mama uba zikhona ezinye ingxaki ezingelula ulwandle ezizakwenza nimquestion uThixo. Akukhona ingxaki ezisenza simquestion uThixo. Wakuzikholwa, wakusinengqambi. Hallelujah. Then ithi iBhayibhile, angizobeka step by step ke ne. Hey dad umsombo Nkosi yami uThixo uzabanzi uthetha ngoba. Amen. Akuzoba anizobeka step by step ke bazithini izinto. Kodwa phendleleni yabo bake bathi behamba amanzi aphela. Hayi mina qala akhaga okanye bashumayela izani mntwana. Aqala akhaga okanye aqale atheni. Aqala aphela yeke aphela amanzi. Sihamba kanjani singaseli? Omnye wake wathi kumu amanzi is a symbol kaMoya Oyingcwele. Hallelujah. Sihamba kanjani badlale Nkosi elihamba ngomoya kodwa umoya singasamva. Sihamba kanjani sishumayela ngelwimi sithethe ngelwimi side sihlabelele ngazo kodwa umoya Oyingcwele engaveli kuthi.
vele aphela amanzi yewa baphinde babuyela kuMoses. Moses awasekho amanzi. Uyocinga into mahamba abantu emveni kokuthixo ebawelisa ulwandle bazomethemba uthixo, kepha no, kwakusakhula ingqambenye. Hallelujah. Aphinde lahamba ixesha uthixo waveza manje. Lahamba ixesha kwako amanzi akrakra. Sesinawo ke ngoku amanzi. Sesinawo ke ngoku amanzi. But amanzi asikwazi kuwasela ngoba amanzi akrakra. Wayongcwele ukungacingi uba abantu sebemthembile uthixo. After sebewelile ulwandle kwavela amanzi etsheni kwenzeka zonke ukungacinga into yoba sebemthembile uthixo. Kodwa no, kusakhiwe ngawo. Hallelujah. Amanzi angenaphi? Emhlabeni. Lo manzi lawo uthi xa uwagalela avele kuthi shwam kubona kube ngathi khange ke kunethi. Khange ke kunethi ngoba calwa yinto. Siyathandaza Thixo. Hey, bazalwane bethu, amanzi ekufuneka uzenzele wona ngumthandazo. Uthandaze sekungasekho nto ebuhlungu. Ufaste izinto zihamba kakuhle. Uzulise uThixo kumnandi ngoba yonke loo nto it's an investment ebheke ngaphi. Hallelujah. And then now skip very fast. Then xa kufika eJordan, uYoshua, yabazana beni kwakunjani nina xa niyicinga noba yayinjani inhliziyo kaYoshua ngokwabhubha uMoses? And then the next thing uthixo uthi ke amen. I thought about it very oyena muntu onenze inhliziyo ebuhlungu apho nguYoshua bazalwane. Ndiyawabona bonke abantu but uYoshua uyandibaza. Amen. uYoshua ebehamba noMoses. Everywhere he goes, uYoshua voluntarily ebezihambela noMoses. But guess what was happening? uThixo, the audio uMoses ebeyiva okanye the instruction uMoses ebeyiva, uYoshua ebengayivi. Nobebehamba noMoses bazalwane, kodwa yena uThixo ebengamva, ebekalelwa nguMoses ukuthi uThixo. And he gained favor. Thixo wamthanda wathi noba sendingathethi nawe, you carry it like it's your own. Noba ilizwi belingazanga ngawe, what Moses has said, hallelujah, when uyayithatha uyenze yakho, umuntu ebengangqina athi ubukhona uThixo ethetha kanti umvanga uThixo, umvanga uMoses. Hallelujah bazalwane. Iva kuliwa ama-Aram elwa no-Israyeli tata, amadoda ahamba abheke empini. Hallelujah. uMoses wonyuka intaba. Xa enyuka intaba uMoses uyahamba uyobheka ethandaza. Ethi phela uMoses bekufuneka aphakamise isandla ukuze ama-Israyeli akwazi ukoyisa. But whenever izandla zakhe zibheke ezantsi, ama-Israyeli ebetheni ebesoyisa kana. Hallelujah. Kodwa uMoses asisi. Axolo kakhulu ndiyakuhlonipha isatata. Bamba. Phakamisa isandla sakho. Bamba. Hallelujah. This is uMoses uzibhekele entabeni. Uziyele kuThixo with the instruction evela kuye. Lamadoda wavanga nto ngaThixo. Lamadoda wazinto evela kuThixo. Umuntu waziyo noxelela into makathini ulona. But they carry him like they are carrying the vision. They carry him
akavangazwe, ubambelele akavangazwe, ubambelele akazinto. Andibona ukuthi uThixo uthe wewa ayi usikelelekile wena Thixo bengathi uyayazi ungayazi. Hallelujah. Ingqondo yethu is to carry from bani ngathi sasikhona ngoba uYesu wayebethelelwa. Jongo uphathile insindiso as if besikhona ebethelelwe emnqamlezweni. We make it our business, we make it our brand, we make it our business. Into kaThixo nokuhamba kwethu nokwenza kwethu. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona umehluko wena uIsrayeli ebewela ulwandle lubovu nangoku uIsrayeli ewela iJordani. uIsrayeli ngoku ewela ulwandle lubovu complaining. Bebethetha 150. uMoses wama ngokwakhe, right? Because ilizwi lifike bani kuMoses. Xa kuwelwe eJordani, uYoshua utters the words, ubabingeleli. Hayi akusengu ayinguye owayephethe ityeya yomnqophiso, ayingesenguYoshua owayephethe ityeya yomnqophiso, kodwa it was amadoda afike ma phambi kwendlela benethemba futhi bazi ukuthi uThixo uzayivula indlela, ngoba sike sakubona uyivula indlela ngoba usikhulile sinengqambu. Siyayazi le ndlela sike sayihamba, sike sakubona uvula indlela, sike sakubona usipha amanzi, sike sakubona uphilisa amanzi, sahamba endleleni saphiliswa zinyoka. Ngabo ngoku abama phambi kwamanzi amamanzi. There's no need for uba sibeke nangenayiva nabazalwane bethu ndanditsho ngenayiva nina ukuthi uba and then induku kaMoses yani kuYoshua. Induku kaMoses yangcwatywa naye yashiyeka naye kulaa ndawo wayekuyo because we were operating with what? Sibadala ngoku. At that time they needed a visual aid. Bebedinga into ebonakalayo, bebedinga into eza kubabonisa into yokuthi lo Thixo unoba lo Thixo uphuma kule ntongo kaMoses awungayiphathi intonga kaMoses because ngona uThixo. Babecinga bafana uba uThixo usentongeni, and God let them be. But ngoku akusekho need uba ngoba sesikhulile, sesibadala, sinengqambo. Zawuvala abazalwane bethu, senzawuvala ayina ndizawwenza nje umzekelo wokugqibela. Remember Joseph, a young man, very young man, engakhathalelekanga kowabo ne. Uyaphupha, he becomes a favorite. He was a favorite even. Bacele wayethandwe nanguThixo ke actually. Then uyaphupha, apha ekuphupheni kwakhe he shares the dream. Amen. Blessed are you makayanga nina enikwazi ukuva uThixo ngokokuba anibonise. Hallelujah. Thina funeka sike siqweqwediswe kancane, sike sibuyiswe siphinde sibuye sesirusile. Kanti ubutsho le nto naThixo, utsho mna sendibuya ndibokoboko. Amen. uYosefu, abazali obrother bakhe, they decide to sell him, but injongo yabo yayikuba mabamthini, mabambulale. But uThixo wavela ngoba ebenecebo ngaye. Hallelujah. And then apha ekuhambeni kwexesha uThixo couldn't use, bazalwane,
uThixo has a way of showing us where we are going before we even go. There is something, ndiyathanda usifunda incwadi ndiyadika loo nto ngam. There's like a book endiyithandayo ifunda, it is 87 habits. Any habit, it is to know things, to know the end in the beginning. Yaqonda thini lona wayemamela uThixo uyaphosisa, this is not his knowledge. Wayithatha kuThixo ke le, uThixo knows the end in the beginning. And trust and believe he will show you his end in the beginning, but it plays out as ixesha lihamba. Khumbula into uThixo ebexelele yona. Ibeka ilitye uThixo into ebexelele yona in the beginning. As much as uba izawumane iba vivid, imane ibe ngathi yaphela, but ikhumbule into uThixo ebeke wayithetha kuwe. Hallelujah. Bazalwane, uThixo uthi kulo mfana lo omncane, umncinci, he is a nobody, akakabikho nakwi-age yoba ngolusa ibhokhwe. That's how young he was. Akekho nakulo age. uThixo uyambonisa into yoba ngenye imini basezokhothama kuwe. Take note of what God is saying to you. Hallelujah. Uthi ngenye imini eliphupha liyenzeka lide lenzeke kathathu, mamela they interpret it for him. Still akayi-understand sebe-interpreta. But endleleni uyathengisa uthi uThixo ukuze ndiwenze umsebenzi wami, ukuze icebo lam lifezakale, I need to take you out of here. But we're so comfortable. Ukuze icebo lam lifezakale, funeka ndikhuphe kule ndawo ngoba icebo lizobulala. Yakhofa komoya. Nezinto ezikhomfayo kamoya eziabhothayo. Uthi akhula umntu kanti uyabhothwa. Uthi akhula kanti uyakhomfisa into zakamoya. Kuthiwa lo mntana wayemkhulu kanti ukhomfiwe. God knew ubizawuqhomfakala le nto kule ndawo. Growth, guys, is so uncomfortable. Growth is so painful. Growth is so messy, man, messy to us. So messy. And that structure that we see, it's just messy, bazalwane, messy. Wrong. I'm sorry, but I'm messy. But hallelujah. Then ithi iBhayibhile kwanyanzeleka into yoba makathathe athengiswe. Hallelujah. Ekuthengisweni kwakhe uhamba izipoti zendawo. Mamela iclues uThixo akubezela zona. He is taken as akunika the most recent and the most known. Usiwa kaPotifa. All right. uPotifa ungumbingeleli okanye ungu-second in command kakumkani, akakho kumkani. And uThixo umbeka phakathi ukuze abone into yoba kunjani ephalesi. Hayi mani bazalwane, umsa to the place that as I part, usazophatha, usazoba second in command. But I need to take you through the training. Yokuhlala kule ndawo eyenzelwe wena. A great leader must be a great servant. Praise God. Servant till ube ngathi awunangqondo. Because a great leader, it serves. And then, oh Nkosi yami, into bengizoyibetha ke kuHomiletics lo mjikelezo endiwenza la.
enkosi yami. Amen. So ithi iBhayibhile wathathwa wabekwa kwaPotifa. Xa yebekwa kwaPotifa kwathiwa makakhathalele. uPotifa wamnika umthetho, ayinguye umphathi wakho lona, but sikubonisa indawo yakuyo. Mhlawumbi kule ndawo kuyo that you are so comfortable in emsebenzini wakho, mhlawumbi le ndawo ohleli kuyo noma kuphi indawo yakho. uThixo wants to see intoba ukwazi kangakanani ukuthobeka, uqeqesheke kangakanani. Amen. And then ithi iBhayibhile umkaPotifa wafuna ukumcwebela. Amen. Hey, yabazalwane bethu kuthiwa mos le nceku okokoko yayisenza lo jump and jump bese mdala nengoku. Inyama kuqala yatsho asifuni sibe sixoka isayensi ukutell you inyama yona ithi makube nje. Amen. And kukhona nabanye sebemane behlele uzathini ke ngoku uzotshata nini? Le nto bayibuza kudala ingqondo wakhe imxelele into yoba utshata nini, but bayambuza ke. Amen. Which is very dangerous. Khaniyeke mani laa nto ubuza abantu batshata nini, ndibanika ipressure. Amen. Hallelujah. Kuyo yonke loo nto leyo upress indalo. Amen. Andifuni ukuyibeka adlakalala but indalo, biology says iyaxoka, ne? Then kukhona umntu ofuna ukumnika i-offer. I-offer e-free ethi masingayenza le nto sifihle. Biology is saying bekumele uyayenza. Amen. And then kukho i-offer ethi bathatha nantsi. Ayinabungozi. Hallelujah. But ngenxeba ukuba bebedibene naye. Hallelujah. Ukuba bebedibene naye ngela xesha wayese-raw, engakabi nangqambu, ebezawuyithatha i-offer. But ngoku kunengqambu. Yazi kukhona omnye wakwathi kum yabo inceku kanti mamela kunxiba ungabuzi mamela zamani akunanyani. So that's why ndijonge kweli cala. Omnye uthi hayi sawuyibona omnye uthi phaa kum emsebenzini like mna ke ndiyaboniswa ne ndizezi zibona ndiseBrazil or something like indlela ndizibona phaa ndizibone eAmerica. In fact andiyazi le ndiyiphila apha iseyinto nje but ndizibona phaa. So this one azothi ba yo uyakhonza athi ba I would like to go to your church. Bendisekwenye inkonzo izaba embarrass ke umlungu ezasenkonzeni. Unkonzela ibobose yenye into. Ndifuna ukuya enkonzeni yakho nto. I'm like, hey, I might take you up of that off. But athi ba Saturday let's go for a run, park run. Yes, ndiyazithanda izinto mna bazalwane. Ngokuthi ba hey